Sí, Qué bonito. aquí estamos. Desde aquí se puede divisar un poquito esta parte de... Vendría a ser algo de Vaqueriza Morena. Si esto lo vi allá, Emilio Terán. Y esto es Vaqueriza Morena. Estamos desde el monumento al oso andino. Y aquí se ven un poquito las garras del oso. Bien, muy bien. Emilio Terán tiene que ser eso de allá. Aquí le han hecho el monumento.